Siema, diolch yn fawr am eich chwilio am y fideo hwn. Mae'r heddiw yr 20fed o'r mis Tachwedd 2024. Felly, dyma'r gyntaf eira o'r flwyddyn 2024. Ac felly, i mewn yn y fideo hwn, dwi'n mynd ar yr gwybodaeth o gwmpas i mewn yn yr ardd gyda'r eira. Felly, dyma'r coedynau afal. Felly mae'r dail yn dal yn werth i mewn yn ganol o'r dachwedd. Ac hefyd, dyma'r gorsaf ar gyfer y bwydo yr adarod hefyd. Roedd y rhain yn hynod o brysur ac yn arach unrhyw yn y bore yma, ond nawr, dwi'n meddwl, oherwydd dwi'n nawr yn cerdded i mewn yn y ardd, mae'r adarod yn cuddio ac yn cilio oddi wrth y gorsaf hwn yn y gyfamser. Ac felly, os yr edrych i fyny ar y bryniau, felly, mae'r gyda ni ychydig o'r awyr glas i mewn yn yr awyr gyda'r turbeinau yn chwyldroi neu beth ydy'r gar ar gyfer y turbein efallai y chwirliolyn neu chwirliolion yn ei chwyldroi ar y foment yn weddol gyflym. Felly dwi'n dyfalu mae gyda ni ychydig o gwynt i mewn yn yr awyr heddiw. Ac wedyn, dyma'r gorsaf bwydydd ar gyfer yr adarod ar y gwelod o'r ardd. Felly, i mewn yn y rhain fan yma, dwi'n mynyddod yr caneuon pys i mewn ar gyfer y rhain. Oherwydd maen nhw'n propagaidd gyda'r adarod bychain, ond dwi'n mynyddod neu dwi'n gysodiadu rhain fan yma ar gwelod oherwydd maen nhw'n cadw draw oddi wrth yr adeilad, oddi wrth y dynoriwl. Os dwi'n mynd i gosod nhw i mewn yn yr prif gorsaf bwydydd, felly maen nhw'n tueddu i pydru oherwydd mae'n adarod bychain yn tueddu i ymwchel eu hunain oddi wrth yr dynoriwl. Ac wedyn dyma'r tŷ ar gyfer yr adarod bychain hefyd fan yma. Ac wedyn dyn ar y cwt fan yma, oherwydd yr cyflwr o'r drws o'r cwt fan yma mor wael, dwi'n nawr yn ei lapio i mewn yn tarpolin fan yma, ac dwi'n meddwl mae'r syniad hwn yn weddol llwyddiannus i cadw yr cwt pren oddi wrth yr gwylichter, oherwydd roedd gyda ni ambell o'r ystomnydd fawr yn yr mis diwethaf. Felly, gyda'r lluniau ar gyfer y gwersyll, felly hyd yn hyn maen nhw'n wedi cynnal i lawr yn weddol da, dwi'n meddwl. Felly, dyna ni i gyd ar gyfer nawr. Mae'r amser o deiti bron 12 o'r gloch, sef bron 9. Y cyflwr o'r ardd a'r y dyddiad heddiw, yr 20fed o'r mis Tachwedd 2024, y gyntaf eira. A dyna ni i gyd ar gyfer nawr. Diolch yn fawr am eich gwylio. Dwi'n gobeithio ydych chi wedi mwynhau ac yn darfod yn defnyddiol. Peidiwch ac anghofio i tanysgrifio ac i hoffi ac i cyfrannu. Tan y tro nesaf, cadwch gan saf ac niach a hwyl.